Simeon Salambula ndi mmodzi mwa anthu amene anayankhulapo mwapaderadera pokumbukira achilima, koma zimene anayankhula ndikhonza kuyankhula pano kuti kunali kuswa kuyankhula zinthu zimene iyeyo akuti ndi chilungamo. Ndiye tatiyeni timvere tonse endi tione kuti kodi ichimenechi ndi chilungamo kapena mwina mwake tinde maganizo osiyana. Musawale kupanga subscribe. Chipoya nthawi ndikati viva SKC viva, inu mudziri viva viva SKC viva viva Dr. Saulos Klaus Chilima viva. Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Chonde chitani subscribe. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndiyankhule pang'ono chichewa. Lero ndi tsiku limene tikulira MPBN. Ndimafuna ndikukumbutseni amayi zimene amapanga atambwali akafuna kupanga chipongwe anthu. Ku Russia kunali bambo Yevgeny Prigozhin amene anayambana ndi President Putin, amenewo anamwalira pa ngozi ya ndege koma atatamba ndi Putin. Zosasefana ndi mmene anamwalira bien. Pamozambiki pompa analisiya malemu Samuel Machel pa ngozi ya ndege. Anthu ndingati ndijani ndi ngozi, koma nthawi imeneyo nkuti atasemphana zichewa ndi anthu ena akawiri atatu. Amvula zaka inu mukuzirani mukuzidziwa, ndiwo munditsatire bwino bwino. Bien patani Juni chaka chathachi tamuluza, koma chimo limene la kwa bien ndikuwayika ena ake pampando. Ndikunena izi chifukwa bien anayamba kuzunzidwa kuchokera tsiku limene a president amakulomula panopo analumbira. Panopo panali Kanso Soko amene ndi lawyer wawo wa malemu MPBN. Anthu amene ankaganiziridwa analipo anthu 87, koma timakhala ku court ndi MPBN zomvetsa chisoni kwambiri. Zikomo amene MPBN analandira ndikumakhala ku court kuchotsedwa pa unduna kupangidwa zipongwe zosiyanasiyana. Ino amalawi mumaona amatoka kuti MPBN ali pomwepo koma osawangira recognize. One is the example, the function imene kama jacket ankapangisa ku Blantyre. Bien anali pomwepo koma osampanga recognize. Amayi ndi abambo ndizoporeka kwambiri, ndizowawa kwambiri. Chabwino akuti inali ngozi inde, chabwino titengeni zimene zozo, koma lero changu chachitika bwanji lero chokapifika kuchilangawa bwanji nthawi imene chasana pange changu iyayi apange lero changu ifwa chani. Amalawi lero kononga ndrama zambirimbiri za ndrama zanu za misonkho, ndrama zanu zambiri za misonkho zatani zaonongeka. Changu chimene chocho ndege itagwa sana thamange yayi. Anamba search mochedwa nthawi ngati zinozo atangopasa ngaso search pang'ono nkumanena kuti yayi tipume tidzayamba isomawa kuti akanakhala mwana wake ochikangawa akanapanga zimenezo. No. Ndufunda auza chikangawa ifeyo sitiopa yayi. Munapa Saulos mmodzi panopo masaulos tikhala mbirimbiri endi silopa kumangidwa yayi, silopa yayi, silopa kulipa yayi. No, simungatipange chipongwepo weekend pampando iyayi. Ndipo ndimafuna ndipereke warning paka
kajegede timadziwa kuti tsume chame unali in charge ndiweyo, unali in charge ndiweyo. Ndipo tsume lijalo even mwana wake kunokwana atawa, munkatawa chani? Munkatawa chani ngati muli clean? Ankatawa chani kunoko wakuba amatawa oba ndomurani omutamangiza. Amayi ndaba mu mafano wemba ni chimodzi, amayi tonse tigwirizana chinthu chimodzi, tisabange reward anthu akupa iyayi, tisabange reward anthu akuba iyayi, tisabange reward asatana iyayi, chifukwa satana ntchito yake ndi kuba, kupha komanso kuononga. Amayi ndabambo ndikanakhala nthawi ndikanaka ngalola chimodzi biyana napangidwa nkhanza zambiri including mfuno pangidwa impeach. Timakhala kuzunzika munthu chamakhala kufinyika. Bwana president ndikupempha chinthu chimodzi, chinthu choyambirira mukazangolumbira choyambirira muonetsetse kuti iyi yanayisewera iyayi mukunama kwambiri, mukunama iyi munaliserayi. Ndifanira peka chitsanzo chaye Evgeny Prigozhin zimana apangidwa. Iyi sinali ngozi yayi, sinali ngozi limadziwa. Ola mwana ong'ono amazozo kuti biyeni munayira kupha munapha dala. Ndima amene ya nthawi ndipereke bololi ziwa mogombira mbwa kula lisenziko. Zikomo kwambiri amenewo anali a Simeon Salambula amenewo